Alright, gente, ¿cómo están? Yo espero que todo el mundo esté bien hoy. Está ahí notillo, espero que todo está chilling, tu día está yendo bien. Y yo espero si tú estás pasando un día estrésico, te puedo ayudar mirando una figura de Transformer, cómo se transforma, o si estás buscando una figura para comprar, yo espero que este video los ayude. So, anyway, hoy estamos mirando el Titans Return Misfire. So, ahí está, y yeah, él es un Starfighter bien cool y se me hizo bien jodón para encontrar esta figura. De los tres que estoy haciendo review, que ahí está Slugslinger, de Slugslinger y Trigger Happy, este fue el más jodón que se me hizo para conseguirlo, porque yo creo que esto era un exclusivo de Walgreens, o solo lo trajeron a Walgreens, porque yo nunca lo vi en Walmart cuando salió por primera vez. Y esto fue en 2000, esta figura yo lo conseguí como 2017 fue que yo conseguí esta figura y se me hizo bien jodón, y fue de suerte que yo lo conseguí en Amazon. So anyway, vamos a mirar ese Starfighter ahí. So yeah, mano, Starfighter super cool, y me encanta que cuando tú lo miras este ángulo, las alas parecen como que si tuvieran para arriba, pero cuando tú lo miras para frente, no, güey, las alas están flat. So yeah, un Starfighter bien cool. Esta forma de Starfighter me encanta. Yeah. So ahí tú estás viendo esto de aquí, está pintado, ya, estos son stickers. Esta parte de aquí, los rojos que tú puedes ver ahí. Y si ya, yo no sé si para ti se ve violeta, pero esto es un rosita bien oscuro, que se ve casi violeta. So, este plateado, el símbolo de Decepticons pintado ahí. Tú puedes ver el Headmaster Unit adentro. Abajo ya tú puedes ver más o menos cómo funciona la transformación, que tiene más o menos la misma transformación que Slugslinger. So, todo esto aquí está pintado, igual los símbolos de Decepticons. Alright, entonces ya tú estás viendo los accesorios, están puestos, que se me olvidó quitárselo para empezar el video, pero whatever, están ahí. So anyway, yo se lo voy a quitar ahora para enseñárselo a ustedes. A veces son jodoncitos para entrar y son más jodones para sacar. Ahí. Alright. So ahí tú puedes verlo como se ve sin las armas. So ya, se nota que es un fighter de velocidad alta. Entonces vamos a mirar el accesorio aquí, pues ya tú sabes, su arma de fuego. Y típico de los Titans Return de las armas de fuego, tú puedes ajuntarlo. Y si tú quieres, tú pones robocito sentado ahí dentro. Obviamente eso a mí no me gusta. So, vamos a dejárselo así por el lado. Y vamos a traer la Misfire otra vez. Entonces déjame subir la cámara. Entonces aquí tú lo puedes mirar con Slugslinger. So un poquito más pequeño, pero es debido a ese diseño de la nariz. Right. Y aquí tenemos con Trigger Happy, que es de los tres. Trigger Happy es en orden. Este es el primero que me encanta, después este. Alright. Alright, so, ¿qué tal si transformamos a Misfire? Ahí ya tuviste el Evolution. Ahora que me fijo, si te recuerdas la serie de Space Above and Beyond de los Marines del espacio, se parece a los fighters que usan los Marines en esa serie. Alright, so vamos a subir esto, le sacamos el Headmaster. Y ya me encanta la combinación de colores. Alright, so transformado. Ahí está la cabeza bien G1. No te preocupes, lo vamos a ver más de cerca cuando lo transformamos. Alright, so vamos a cerrar aquí. Alright, igualito a Slugslinger, lo que vamos a hacer, vamos a subir la ala, porque las alas están pegged in aquí. Alright, so vamos a subir este también. Y subimos
sacamos esta parte de ahí, ese peg de ahí. Alright, ahora igualito como Slug Slinger, vamos a abrir esto y doblar esto y ahí hacemos la cintura. Entonces los pies, tuviste con sus heel spurs. Alright. Entonces aquí subimos esto y lo vamos para acá. Entonces así es como va a quedar la espalda. Eso vamos a subir este. Ahora la jodienda es que las alas están conectadas a esto, mientras que a la vez que tú lo subes también tú tienes que mover la ala, ¿ok? Eso vamos a hacerlo acá para que ustedes vean. Lo voy a hacer moviendo la ala nada más. Alright. Alright. So ahora gente le ponemos el Headmaster Unit. Alright, asegurar que todo esté bien. Y ahí está Misfire en su Robot Mode. Y ya se ve cool. Bien chévere, brutal. So, ahí subimos. So, ya yo le expliqué ese detalle ahí que en el Plane Mode. So, obviamente, toda esta parte del medio del pecho eso está pintado. El resto son stickers. So, ahí le podemos mirar el Hell Unit. Bien estilo G1 con las gafas. Entonces, vamos a ponerlo de lado. So, él limpia bastante bien. Y vamos con la articulación. Alright, so ahí ya tuviste la cabeza va completo, el brazo puede ser de 360 completo. Obviamente está jodón por la ala. So, no hay manera de gastarla, de no meterle cantazo a la ala. So, y eso debido a cómo está diseñado. So, bicep swivel. Ya tuviste. No hay movimiento de la muñeca. Sí hay movimiento de la cintura. El Van Damme. Para frente, para atrás. Debido a la transformación tiene más de 90 grados. Igual la Slug Slinger, que yo no me recuerdo si yo le enseñé. Sí, pero no me recuerdo que la rodilla. Perdón, disculpen si no lo hice. Anyway. So, yeah. Él es bastante cool. Y me encanta como que la forma del cuerpo. Él es slender, pero a la misma vez como que medio anchito. Se ve atlético. Que no, él no parece como que un típico robot cuadrado. So, So, anyway, vamos a ponerle su arma. Y ya tuviste que él viene con varios pegs. So, queda súper cómodo así. O tú solo puedes ponerle en el largo. Ya, so. Lo único que ya tuviste en el peg pequeño, bien fácil de sacarlo de sitio. Pero boom, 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 bang, bang. So, vamos a sacarle eso. So, yeah, una figura bien cool. A mí me encanta esta figura. Me tardé tanto. Yo me tardé un par de meses para conseguirlo, pero valió la pena esa búsqueda ahí cuando lo conseguí. So, vamos a quitarle el Headmaster Unit. Vamos a moverlo a su Starfighter Mode. Alright. So, vamos a cerrarle las manos. Y vamos a separar esto de aquí. Y ahora le puedo enseñar qué es lo que hay que hacer así. Ya tuviste que mover la ala. Alright. Jalamos las piernas para abrir todo eso. Vamos a juntar las piernas. Y cerrar los pies. Alright. Y ahora la parte delantera bien. Lo jalamos para el frente. Lo ubicamos. Que obviamente por lógica ya tú sabes cómo va a quedar.
y cerramos las piernas. Alright, así como tú quieres que quede. Alright, so vamos ahora a bregar aquí, jalar todo esto para atrás. Ya tuviste el tab este cuadrado en ese boquete que está ahí, y bajando las alas en el peg. No sé si ustedes pueden ver, pero eso es lo que va a aguantar todo junto. Eso, vamos a bajar eso y ya está ubicado un lado. Ahora vamos con el otro. Alright, y ahora vamos a cerrar ahí. Ya yo está viendo el peg ahí de la ala, juntarlo. Alright, y ya está el Starfighter. So, ya tuviste bien cool. Y ahora vamos para acá con lo último, que es ponerle el Headmaster Unit, el piloto. Y alright, ahí está Slug Slinger. Yeah, bien cool. Como te dije, este modo de Starfighter a mí me encanta. Bien brutal. Bien brutal. Entonces, so, vamos a ponerle las armas también. So, ok. So, como va esto, va a ir así. So, esto va a ir en el hombro. Y van a entrar apretados. So, no te preocupes, vas a tener que hacer fuerza. Alright. Vamos con el otro acá. Y ahí está Misfire. So yeah, Starfighter bien cool. Yo te los recomiendo 1000 veces. Tú estás buscando Starfighters y aviones para rellenar tu colección de Transformers que vuelan, o si te gustan Transformers que vuelan en general. Una forma bien cool. Bien cool. So anyway, ahí está Misfire, gente. Yo espero que les haya gustado la figura, y si ustedes lo están buscando, de verdad buena suerte, porque si yo me tardé un montón en 2017, yo no sé ahora mismo qué fácil se te va a hacer conseguirlo. So anyway, gente, ahí está Misfire, vuelvo y digo, y nos vemos en la próxima. Cuídense, gente. Alright.